Saat kita oper gigi, baik itu oper gigi turun ataupun oper gigi naik, itu yang pastinya harus kita netralkan dulu. Jadi tidak bisa langsung misalkan dari 4 langsung ke 2. Kalau dari 4 ke 2 artinya gigi 4 dan gigi 2 ini kan sama-sama di belakang, sama-sama arahnya ke belakang ya lor ya. Jadi kalau kita langsungkan misalkan ini 4, terus ini 2, kita dari 4 mau turun ke 2, ini dari 4 mau turun ke 2 langsung ke sini nggak bisa. Harus ke depan dulu netral, baru 2. Begitu juga misalkan dari 1 ke 4, 1 ke 4 itu nggak bisa langsung kita ambil menceng gitu, nggak bisa. Karena antara gigi 1 dan gigi 4 itu letaknya kan nggak lurus, rada menceng kan. Jadi misalkan dari 1 langsung kita masuk ke 4, kita langsung mencengkan gitu nggak bisa. Nggak bisa. Harus netral dulu, baru ke belakang 4. Begitu juga misalkan dari 1 ke 3. Dari 1 ke 3 juga tidak bisa seperti itu. Dari 1 langsung ke 3. Nggak bisa, harus kita tarik ke belakang, netral, baru ke depan untuk masuk ke gigi 3. Itu pertanyaan yang saya lihat di kolom komentar, tapi itu wajar, khusus untuk pemula, itu wajar, mungkin belum paham, ya. Jadi di video kali ini, saya mengajak Anda para pemula untuk belajar oper gigi, baik itu oper gigi turun ataupun oper gigi naik. Assalamualaikum, jumpa lagi bersama Pak Deku 29. Kita nyalakan sen kanan, saya langsung ke jalan raya kali ini ya lor ya. Dengan kendaraan yang sangat ramai. Otomatis di sini kita akan oper gigi turun naik. Masuk gigi 1, injak rem dulu, turunkan handremnya. Perhatikan kaca spion sebelah kanan, masih ramai sepertinya. Kita tahan dulu, jangan dipaksakan ya. Kalau kita mau keluar di jalan seperti ini, kita keluarnya harus pelan-pelan. Kita keluar pelan-pelan. Nah, sini kita keluar. Nah, di belakang masih baik orangnya, supirnya. Dia mau berhenti ngasih jalan, lur. Nah, injak penuh, naik ke 2. Itu juga harus netral dulu. Ya. Oke, sekarang dari 2 ke 3. Ini gigi 2. Kalau kita mau langsung masuk ke 3, itu nggak bisa langsung serta-merta lurus, nggak bisa. Harus kita netralkan dulu. Netral, baru masuk ke 3. Nah, ini 3 ya, injak rem, injak kopling. Kita turun lagi ke gigi 2. Misalkan, kita turun ke gigi 2 atau turun ke 1. Nggak bisa langsung dari 3 ke 1. Harus netral dulu, baru 1. Nah, ini 1. Netral, masuk ke 2. Nah, dari 1 ke 2 atau turun dari 3 ke 2, kita juga harus tahu letak posisi gigi 1 dan 2 itu di mana. Misalkan dari 3 ke 2. Dari 3 kita mau turun ke 2. Yang perlu kita ketahui, posisi tongkat dari prosneleng saat netral itu kan posisi berada di tengah loh. Ini berada di tengah. Ya. Ini berada di tengah. Walaupun kita tahu kalau gigi 1 itu ke depan, tapi kita harus mendorongnya ke kiri. Mendorongnya ke kiri baru didorong ke depan. Begitu juga dengan 2, dorong ke kiri, tarik ke belakang. Nah, dari 2 naik ke 3, netral, dorong ke depan. Ini 3. Jak rem, jak kopling. Dari 3 turun lagi, netral. Turun lagi ke 2. Nah, dari 2 naik ke 3, ini netral, dorong ke depan, ini 3. Mungkin ya, mungkin bagi sebagian orang, bagi sebagian pemula, beranggapan
sepertinya kok nggak netral dulu, kok langsung dari 2 ke 4, dari 4 turun ke 2 misalkan. Padahal itu netral dulu lur, itu harus. Nggak bisa dari 4 langsung ke 2, nggak bisa. Itu harus netral dulu. Cuman karena sudah mahir, sudah lincah tangannya untuk oper gigi, jadi tidak kelihatan kalau itu dinetralkan dulu. Nah, contohnya bagaimana? Kalau tidak kelihatan itu netral dulu. Oke, ini dari 3, ini gigi 3 ya. Saya akan turun ke 2. Ya, ini 2. Sekarang dari 2 naik ke 3. Ya, nggak kelihatan kan? Jadi sekilas, selek gitu. Makanya wajar kalau ada pertanyaan dari pemula, dari saudaraku yang seperti itu. Mungkin karena dipengaruhi hal tersebut. Kita belok kanan, truk depan, kita injak rem, injak kopling, dari 3 turun ke 2. Netral dulu, dorong ke kiri, tarik ke belakang. Sekarang dari 2 naik ke 3. Nah, ini 3 lur. Ini 3. Cuman kan posisinya oper giginya cepat. Sekarang dari 3 ke 4. Ya. Bisa dipahami ya lor ya. Ini gigi 4. Jadi semua kendaraan kecuali Matic, semua kendaraan manual, persneling manual itu pasti akan netral dulu, baru masuk ke gigi berikutnya, baik itu gigi turun ataupun gigi naik. Itu pasti loh. Dan satu lagi saya pesan khusus untuk pemula, kalau pas mau oper gigi, jangan panik, jangan takut. Paniknya apa Pak D? Takutnya apa Pak D? Mungkin yang dirasakan takut mati mesin, takut mesinnya ngorok, takut ndut-ndutan. Kalau masih pemula itu wajar loh. Itu hal yang biasa. Ya, makanya saya ingatkan untuk pemula. Yang penting santai. Yang penting santai. Jangan karena takut, karena panik tadi, terus oper giginya pengen cepet, akhirnya salah masuk. Misalkan dari 1 mau ke 2, salah masuknya ke 4. Karena pengen buru-buru. Takut mesinnya mati atau takut mesinnya ngorok. Ya, dari 2 langsung ke 4. Dan apa yang terjadi? Mesin mobil malah ngorok. Awalnya takut mesin mobilnya ngorok, malah jadi ngorok karena salah masuk oper gigi. Gitu loh. Jadi santai aja kalau mau pergi gigi naik turun seperti ini ya, injak rem, cus, baru injak kopling. Nah, ini netral. Baru turun gigi ke 1 misalkan. Nah, ini turun ke 1. Udah gitu aja. Kalau mau oper dari 1 ke 2 gimana Pak D? Nah, ini contohnya. Kita jalan dulu, cus, injak kopling penuh, 1, netralkan dulu, baru naik ke 2. Udah santai aja. Jangan buru-buru, jangan takut. Tapi nanti kalau sudah terbiasa, sudah mahir, tangannya sudah terampil, baik itu saat oper gigi maupun megang setirnya, dan kakinya sudah lincah memainkan 3 pedal, pasti akan bisa oper gigi itu tangan bisa cepat dengan sendirinya. Celek. Dari 3 ke 4, dari 3 turun ke 2 itu pasti akan lebih enak kalau sudah mahir. Nah, ini 3, 3 ya. Nah, 3
Kita mau oper gigi turun karena ini sedikit menanjak dan jalannya lumayan merayap. Daripada mesin ngorok, injak kopling penuh, nah netral, turun kedua. Angkat kopling, injak gas. Nah, enak toh? Gitu loh. Nah, ini karena depan macet, kita jalan merayap. Jalan merayap pelan-pelan. Dari 2 injak rem, turun ke 1, netral, masuk ke 1. Nah, angkat kopling, injak gas. Kita mainkan setengah kopling atau berhenti total. Nah, angkat kopling sedikit, injak gas. Pom bensin rame, ngantri BBM lur. Naik ke 2. Terus ada mobil nyebrang, injak rem, injak kopling, turun lagi ke 1, netral, baru masuk ke 1. Nah, terus dari 1 naik ke 2, netral, naik ke 2. Nah, gitu loh lur. Jadi intinya itu, jangan ragu, jangan takut, jangan panik. Saya minta jalan dulu ya Pak sopir. Dari 2, terus injak penuh kopling, naik ke 3, netral, dorong ke depan, pas tengah. Angkat kopling, injak gasnya. Mas Nisan kanan mau belok ke mana ibu-ibu? Waspada ya lur ya, seperti ini waspada ya. Waspada, tahu-tahu selonong belok biasanya, tapi dari tadi udah nggak belok-belok itu, kayaknya lupa matikan sen. Ini gigi 3 ya, ini masih gigi 3. Kalau 3 ke 4 enak lur, itu sudah lurus dengan pas posisi netral, jadi tinggal menarik ke belakang aja. Klakson, terus 3, injak kopling, netral, naik ke 4, tarik ke belakang. Terus, nah, gitu ya lor ya, caranya gitu ya, caranya itu ya, caranya seperti itu. Jangan panik, jangan takut. Kalau panik, kalau takut, yang dipanikkan apa, yang ditakutkan apa? Takut mati mesin, takut ngorok, tapi karena panik dan takut tadi malah bisa jadi mati mesin, bisa jadi ngorok karena salah masuk oper gigi. Dari 1 mau ke 2, masuknya ke 4 ya, atau bahkan masuk ke 5 karena panik tadi. Oke, bisa dipahami ya lor ya. Semoga bermanfaat. Share di media sosial Anda semua. Share sebanyak-banyaknya. Kita ajak saudara kita pemula khususnya belajar bareng di sini. Bagi yang sudah mahir, tolong tinggalkan masukan khususnya untuk pemula, agar para pemula bisa mengetahui pengalaman-pengalaman Anda yang sudah mahir saat mengemudi di jalan raya. Tetap semangat, semangat, dan semangat. Kita belok kanan, injak rem, injak kopling, dari 4 turun ke 2, terus 2. Nyalakan lampu dim. Nah, kita belok kanan. Oke, pelan-pelan seperti ini. Nah, gitu. Oke ya lor ya. Semangat dan semangat. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mantap.